Croeso I Gemau Retro. Heddiw ni'n mynd I chwarae Super Mario Kart ar Super Nintendo. So, fi'n mynd I bod Luigi. Actually, fi'n gwybod. Fi'n mynd I bod yn Bowser. Na, ddim Bowser. Mario. Fi'n bod Luigi then. Ti angen clicio fo unwaith eto. O, dyna ni. Fi ddim wedi chwarae game hon mewn fel, fi'n gwybod. Just gwneud hyn. Beth sy'n gwneud? Ghost Valley. Edrych. Mae'n change fel lan. Edrych. O, dyna, okay. Mae'n cael Ghost Fi Valley. ddim wedi chwarae game hon. Thing. Yeah, mae'n actually really dda. Edrych, os ti'n... Mae ddim wedi HD yna. Wait, beth yn y byd? Beth sy'n gwneud? O, ti angen... Beth? Ti angen... O, dyna ni. I mynd, ie. Wow. Mynd o edge. With Mario... Na! Yes, Luigi! Yes! Luigi! Pam! Leprechaun. Na! Na, ti'n gael... Oh. Wait. Oh, no. Come on. No. Yes. Na, Nah! Yeah, Pam. Pam. Y game hwn. Mynd i... Sut ti'n... Wait, can we cael coin? Whoa! Chill. Whoa. Yay. Mynd o aisle. Yes! Mae galed I... Mae fel rhy galed I gweld o, a mae dim fel HD. Well, I usually just fel... Oh, yes. Byddwn ni angen Mario. Fi'n meddwl ni ar third lap. Wel, ti Na. yn? Oh yeah, well yeah, fi am. Oh, yeah. agos. Oh, fi wedi cofio, yeah, like, os ti fel gwneud hyn. Ti'n thing hyn. Ti'n slido. Yeah. Os Then ti'n mae fel... dal fo yn... Yeah. Then mae fel lightning. Then mae just give ti fel boost. Gwneud rhywbeth fel hynna. Is yna... Yes. Lap 4! Sa lap roedd ti eisiau? Mynd... Ble? Yeah, ti'n gael like skid. Yeah, mae'n gael... Fi'n oes fel... chwampo off. Oh, Maru. Oh, tro. Mae'n un position I fi pob tro yn Maru anna. Mae'n un hyn nawr. Edrych. Final lap, okay. Beth, ydyn dweud final lap? Yeah, I fi. Ti'n bod fel... Mae Mario fel slow a mae Luigi fel yn gyflym. Wait, ydw fi gallu gweld ti? Ti ôl fi. Great ti ôl ti. Yes! Oh, na. Ti'n efo? Change. Ni'n mynd I... Okay, ti eisiau chwarae game arall? Yeah. Stock up. Ti'n gwneud efo tournament? Vanilla Lake. Okay. Just yes. Yeah, okay. O, fi'n mynd I ennill. Fi'n so ennill hwn. Ti'n mynd I gael smart. Ti ddim yn gallu gweld, like, mae'n edrych o... Fi ddim yn gallu gweld. Na. Symud! Na, rwy'n i'n meddwl fel, like, fel mae'n... Fi ddim hoffi map. Fi ddim hoffi map hwn. Troy. Whoa. Gyflym. Stop! Fi'n yna ail lap. Sut yn barod? Yn barod? Sut yn y byd? Be ydy game hwn? Fi'n actually really dda hyn. Ar map hwn. Fi'n fel lag. Na, herwydd fi'n gwybod ble mae... Ble fi'n mynd? Fi ddim gwybod ble fi'n mynd. Fi'n just fel... O na, roedd yn dŵr. Roedd yn meddwl roedd hwnna'n... Beth yn y byd ydy game hwn? Okay. O na, please. Yes. Come on. Lucas. Beth yn y byd ydy digwydd Lap I fi? tree. Sut ti? Fi ar lap un. Ti Ti just fel...
Ti heb di croesi. Okay, ni ddim chwaith map hwn eto. Na, ni ddim. Okay, fi ar lap tree. Wyt ti? Fi just wedi mynd... Fi'n efo glitch neu rhywbeth? Meddwl, falle. Yn gwybod. Pam fi fel... O, fi yn gallu gweld fi. Beth yn y byd? Beth yn y byd? Pam I... Luigi, come on. Come on. Leprechaun. Pam fi ar top? There do we. You're top now. Fi'n gallu gweld. Yeah, fi am... Fi'n mynd ti... Oh. Beth sy'n Ble fi'n mynd? Fi ddim cael clue. Is that a green thing? La pedwar. Okay, so ni just fel, basically, fel mynd mewn... Fi'n yn y final Okay, lap. na fi'n deall. Okay, ni just mynd trwy fe. Fi'n Okay. yn y final lap now. Wyt ti? Yeah. O, fi yn catch a lan. Beth yn y byd? Fi ddim hoffi game hwn dim mwy. Fi really Beth, ti'n ddim. meddwl ti ddim yn map? Na, yeah, a map. A map and just Mae shocking. game yn actually really dda. Yeah, a game yn dda. Just a map and just fel... And crazy. Oh my Yes! Na. Yes. Really? Okay, mae'n 1-1 ydi o. So fi... Ti'n crio na, ti'n crio na. Mae'n crio ydi fi. Ti fa hwn, celebrate o. Beth ydi Luigi yn gwneud? I don't know. Okay, So- ydy fi actually choose a map? Yeah, okay. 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 So Pa ti- lap? So ti'n mynd ar draws, and Oh yeah, fi I pick up. dewis like a flower cup, a mushroom cup, a wedyn... Oh, mushroom, fi ddim hoffi mushrooms, fi hoffi Choco flowers. Island! Flower Yeah. cup and a Choco Island. Wait, so flower cup, Choco Island. chocolate island. Rhaid ti wedi dweud fi. Okay. Oh, hynny'n edrych yn dda. Fi'n mynd ar like Mae fel... cheeky... Oh, fi'n so beat. Na, mae'n cael crap. Na. Fi'n so beat o ti. Na, gee, mae'n cael crab hwnna. Oh. A mae cael fel y coch thing hynna. Mae fel bwyta ti. Oh, na. Oh, no. Gee, os ni'n marw nawr. Mae crabs yn Haha, lap dau yn Mae'n barod. really small. Edrych yn efo. Fi'n mynd i cael Mae'n ci rhy revenge fawr. ar ti. Ti'n so well destroyed. Serious. Yeah, serious. Yeah, ti'n so smash. O na. Gwneud fi... Oh, yes! Lap 3 yn barod, a ti fel ar lap 1, na. Na, dwi'n mynd. Ti'n lap 3? Sit! Y game hwn just fel... Rhaid ma so... Beth? Y game hwn? Beth? We Fi'n just... ti ôl ti'n? Yeah! Oh, mud. Okay. O, mud. Fi'n so beat o ti. Fi just mynd i Na, fel... ti Yeah, fi yn beat o... Yeah, fi yn... Pa i bump o fi nawr. Mae fel... Oh, Fi mae yn fel... mynd i. Ti yn fel... Na! Ti yn fel rei tu ôl fi. Fi hynny fel so intense. Fi ddim gwybod sy'n dweud hwn mewn Cymraeg. Edrych na hyn. Edrych. Final lap. Oh, fi just eisiau beat o ti so bad. Cael revenge ar ti. Revenge. Revenge. Mae Garen edrych. Oh, mae coch thing hwnna. Yes. Yeah. Come on. Na! Na! No! No! Mud! Fi ddim yn hoffi mud na. Yes! Yes! Oh, Yes! na! Yes! Yes! Revenge! Dwymer. Fi'n cael dwymer. Roedd hynny'n so intense! Fi'n cael dwymer. Fi an cael... Fi choose o. Na, dwi yn. Na, fi di ennill. Okay, diolch am rando. Subscribe o'i channel hwn a like o fo. Yeah, gweld ti falle Tro nesaf. tro nesaf. Hwyl fawr.